A very good morning, everyone. Aji laga news tu le shuru kuribo. Sobse age khobor tu le na ase ki National Highway 29 de Chakhabama pra etu Kikruma village laga rasta te tu le light aru heavy vehicles, mane etu chutu hobi nahoile bi dangor vehicles khan hobi, etu khan duita te bi up down kuribole, mane aha jaha kuribole tu le restriction lagai kena ase koina koa ase. Phek laga Deputy Commissioner tai pra tu le olop din pra heavy rainfall hoi thaka pra up down kuribole restrict kuri kena ase. Etu stretch road te tu le landslide aru rockfall hoi kena ase, aru etu pra tu le manu khan laga life ke danger ase, aru etu karne public laga safety ke mon te rakhi kena etu juntu light vehicles aru heavy vehicles khan ke tu le aha jaha kuribole bon kuri dise koina koa ase. Manu khan sob ke bi etu Phek laga Deputy Commissioner tai pra janaise ki notun order tu na aha samay tak tu le alag road juntu etu Zuketsa Kidima laga road ase, etu laga road tu lobole janaise koi kena etu ekta khobor ahi thaka tu le apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta paise ki Eastern Nagaland Women's Organization, ENWO pra tai khan laga fifth General Conference Longkhim town te organize kurise koina koa ase. Etu fifth General Conference tu hoile 17th aru ja kali laga din mane 18 August laga din te hoise. Member of Parliament aru Rajya Sabha laga Vice Chairperson juntu laga naam S Phangnon Konyak ase, tai tu hoile special guest thakise koina koa ase. Aru etu samay te S Phangnon Konyak pra juntu region laga Seven Sisters laga majo te maiki khan ke united, forgiveness etu khan kura aru solidarity pra thakibole urge kurise koina koa ase. S Phangnon Konyak pra maiki khan ke Eastern region te peace makers laga role tu hoile example lobole koise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta paise ki Manipur laga tinta tribal dominated district khan ke tu hoile Dimapur town aru Mizoram laga bhitor te Aizawl district te tu hoile notun rasta te propose kuri kena thaka helicopter service ke tu hoile August 17 laga din te trial run tu hoile kurise koina koa ase. Yate officials khan pra janaise ki etu trial laga report tu hoile MHA mane Ministry of Home Affairs aru concerned state government khan ke dibole ase. Aru final clearance paha laga piche te ekla etu additional service laga rasta te tu hoile regular chopper service shuru kuribole ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Assam Rifles khan laga official statement laga ja kali laga din te hoile etu ami khan janibole paise ki 15 August laga din te Mon town laga bhitor pra tu hoile Assam Rifles khan pra ekta NSCN-K rebel laga cadre ekjon ke tu hoile arrest kuri kena ase koina koa ase. Etu manu tu hoile mobile number slips tu etu juntu commercial establishment owners khan laga ase, etu tu extortion khan karne buki kena birai thakise koina koa ase. Assam Rifles khan laga statement laga hisab te hoile etu manu juntu etu NSCN-K rebel laga cadre ase, tai tu hoile tai laga past record tu money khan mane puisa khan tu hoile business laga area phini pra extortion kura laga tu hoile bishi tai laga opor te bia record thakise koina koa ase. Etu puisa tu hoile NSCN-K rebel group Myanmar te hoile tai pra pathabole thakise koi kena etu ekta khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai. Ekta bhal khobor ahi thaka tu hoile Assam Rifles khan pra jaha kali laga din te pura North East laga bhitor te hoile 1.5 lakh saplings tu mane tu hoile trees khan hobi etu khan sapling la tree khan laga sapling khan tu hoile etu khan tu Home Minister Shri Amit Shah laga 4 crore sapling laga bhitor pra tu hoile tai khan pra lagaise koina koa ase. Tai khan pra tu hoile All India CAPFs plantation drive laga bhitor te hoile etu tu tai khan pra kuri ase koina koise. Tai khan pra etu bi koise ki tai khan pra etu kura tu hoile SHAK Bhalla juntu Union Home Secretary aru Lieutenant General PC Nair PVSM AVSM YSM PhD DG AR DSG CAPF laga tu hoile tai khan laga presence te tai khan pra etu 1.5 lakh saplings tu hoile pura North East laga alag alag state bhitor te tai khan pra plant kurise koina etu ekta khobor tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta paise ki Deputy Commissioner's Conference Hall Kohima te August 16 laga din te Regional Transport Authority Kohima pra Deputy Commissioner Shanavas C laga chairmanship bhitor te Kohima traffic issue ke tackle kuribole karne tahan pra ekta meeting loise koina koa ase. Yate khobor pa laga hisab te tu hoile etu meeting te Ward Parking Committees, WPC juntu hoi, etu koi kena pilot project pasta ward te establish kurise koina decide kurise. SDO Civil Sadar ke convener aru DSP Traffic, KMC officials aru ward chairman khan ke tu hoile members banai dise koina koa ase. Etu logote meeting te Kohima Smart City Development Limited multi level parking facility banabole laga upor te bi tai khan pra discuss kurise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.